no peb rov qab ua nees no. Tij Kuab, hnub no rov qab ua movie los? Rov qab npaj ua movie rau, npaj siab saib. Hnub no ces peb muab npawg Hawj ua mus koob na npawg Hawj. Ntseeg saib koj mus koob xwb, tsis muaj mus koob li na. Peb ntsais mus rau tus neeg ej no na. Nyob xyoo rov qab tuaj nees dua los? Tus neeg ej no mas nquag nees tag tag na. Ib hnub ob lwm, ib hnub ob lwm na. Nyuam qhuav sawv ces tseem tsaug zog na, tseem tsaug zog li. Nag hmo los rau hnub no pais. Tsis muaj sij hawm ces tuaj nrog nws ua nees na. Ib pliag tseem nrov rau lub nas, ib pliag nws ua tau ces peb muab tso ces los phoom nrov ces nws nrov. Qhia koj tus fev coj tus npawb xov tooj rau hauv YouTube no, yog lawv nyiam koj lawv thiaj tau hu rau koj. Kaj Siab Yaj no na, tus npawb na. Nej tus xoom cai thiab nyiam nws los hu rau nws tau na. Tsis muaj mas has. Hlub los yeej tau na. Siab los tas na, Maiv Siab Dawb tus no. Maiv Siab Dawb los tseem dawb dawb li niam lub npe Maiv Siab Dawb li no. Ntsais kiag mus rau npawg Hawj tam sim no lawm, npawg Hawj tseem tab tom thaij kiag kuv na. Npawg Hawj, tau pais no nej ua, koj yuav thaij ua li nas li cas? Ua li los? Koj twb hu mas tab sis mas kuv pheej tseem xam phaj.